Komið blessu og sælu, verið velkomin með okkur í Hvíta Máva. Gesturinn að þessu sinni búin að búa í útlöndum í yfir 20 ár, tónlistamaður og skrifar tónlist fyrir kvikmyndir og sjónvarpsþætti og fleira og fleira. Hefur verið tilnefndur til velrauna, Atli Örvarsson heitir hann og ætlar að líta við hérna hjá okkur. Voru gaman að spjalla við hann, komið með. Velkomin. Takk hella. Það má búast við þessi meiri snjór hjá okkur heldur en í Los Angeles núna. Já, ég held að það hefur eiginlega bara aldrei snjóað í Los Angeles. Það eitthvað svona alveg efstu hæðirnar sem kannski hefur komið föl tvisvar á öld en þannig að þetta svolítið mikið öðruvísi. Já, hvernig finnst þið þá að vera komin allt inn og í þennan mikla snjó? Sko ég eiginlega mjög veist ég bara dottið í lukkupotnin að fá alvöru vetur, þannig að fyrsta veturinn sem við erum hérna komin aftur tilbaka. Sko, ég veist bara svo miklu fallegra að hafa snjó heldur en að vera í einhverju slappi og svona. Já. En beint inn í tónlistina, þú náttúrulega ert tónlistamaður fyrst og fremst. Mm-hmm. Þá getur maður spurt, sko, hvað gerði þig að tónskáldi og tónlistamanni sem að er að búa til tónlist fyrir kvikmyndir og sjónvarpsþætti og annað? Hvað? Já, sko, Stysta svari við því er bara hérna ásetningur og ástundun. Það að segja að vera tónskáld það stórlega miskilið fyrirbæri. Af því að ég held að fólk ímyndar sér að maður sitji einhver staðar í einhverju myrku herbergi og bíði eftir að inspirasjónin komi. Já. En þetta er ekki þannig sko. Þetta er bara að vinna. Þetta er bara að vinna. Ég geti vel ímyndað mér það. Og hérna og Stravinsky til dæmis sagði í sinni sko sjálfsævisögu, hann bara, ég trú ekki á inspirasjón, sagði hann. Og hann sagði bara, ég bara eins og bakari, ef að bakari bakar ekki brauð, mætir ekki klukkan 8 og bakar brauð, þá er hann ekki bakari. Nei. Og hann eru tónskáld líka, ef að mæti ekki vinnuna á mótnana og skrifa tónlist, þá eru þið ekki tónskáld. Varstu, sko, var þetta ákveði hjá þér, ætlaður að stefna í þetta? Nei, alls ekki, sko. Ég, hérna, þetta er, sagan er eiginlega í stuttum máli svona eða kannski verður þetta ekkert svo stutt máli en ég segi þér hana hvort sem að hérna, ég fór sem sagt í tónlistarnám til Berklee College of Music í Bandaríkjunum í Boston og þá var ég mikið að spáði að vera jazzpianoleikari ég var búin að vera að spila í hljómsveitum hér, þú veist, á Sálinni og Stuðkompaníun og eitthvað svona en einhvern veginn var aldrei alveg búin að finna sko, mína réttu hillu í þessu einhvern veginn og hafði verið trompetleikari þar áður og guðmóður taka að en hérna svo ég sem þarna í Berklee og að æfa mig á píanó og eitthvað svona og það voða fyndið sko, það er svona æfingaherbyggi sko, ég held að séu 120 píanó, svona bara, þetta er svona litlir skápar með píanói og svo labbar bara svona eftir ganginum og hlustar á 100 kollega þín að vera að æfa sig og einhvern daginn var ég að labba niður þennan gang og hugsaði með mér bara Þetta er bara, það er alltof mikið að góðum píanleikurum með það og sko einhvern veginn, já þetta var kannski að sumleiti svona praktískar hugsanir sem komum upp í kollinu með hvernig ætla ég að lifa með því að vera píanleikari, það er auðvitað að kenna og eitthvað svona en mér langaði ætla að prófa eitthvað annað og hérna Berklee er frábær skóli að því að leita það er svo mikil fjölbreytni í því sem boðið er upp á í náminu sko. Og meðal annars eruðið með kvikmyndatónlistadeild og ég ákvað bara að prófa hana því að og það var algjörlega praktískum ástæðum. Það var bara út af því að kvikmyndatónlist sameinaði svo margt ég hafði áhuga á, þú veist, útsetningar, upptökustjórn, tölvutækni í tónlist og svo náttúrulega semja músík sem ég hafði eitthvað aðeins verið að dunda mig við en ekki aðeinu viti, sko. Og hérna, en svo bara prófaði ég þetta og bara einhvern veginn fann mína köllun í þessu sem er þú veist, þessi blanda af mynd og músík. En það eins og þú segir, sko, þú labbar fram innganginn í Berklee, og það eru 100 skápar og 100 píanó og flyglar, og allir að spila og allir orðslega góðir, af því að það fari engi skvissar í þeirra skóla. Svo
svona upp og orðnir þeir allan orðnir ágætir þegar maður Já, en sko verður maður aldrei svona hálfrættur við þetta og segir, hvað ég að gera? Ég svo fullt af færu fólki hvað ég að gera? Á ég sens? Jú, jú, elskar mig góða Ég held að það sé bara hérna Já, það, sko, það ýmislegt í þessu Það náttúrulega svolítið mannlegt eðli bara að vera hrættur við hið óþekta, sko Já Og svo hérna kannski einhverju liti pínlíti svona minnum að það kennt hérna kennt okkur sem ölumst upp hér að svona vera ekkert að berja sér og brjóst allt of mikið og einhvern veginn svona maður pínu óöryggi og svo náttúrulega þú veist koma frá Íslandi og allt þetta og, og það var til dæmis allt öðru þessi held ég á þessum tíma ég byrjaði í Berkeley 93 og á þeim tíma held ég að þú veist það áður en að Björk og Sigurós og Of Monsters and Men verða heimsfrægar stjörnur þá held ég að á þessum tíma litu íslenskir svona tónlistamenn aðeins öðruvísi á sem þeir gera núna sko. Já, já. Það var þetta bara svo einhvern veginn bundið við okkar litla land og við vorum einhvern veginn lítil í Norðurhöfum en núna finn ég það að þú veist krakkar sem eru að byrja þau horfa bara heiminn sem eina heild sko. Já, já. En sko, hvernig var sá þegar þú kemur í þennan skóla hvernig var þið tekið strákar frá Íslandi hvað sögðu menn Það var bara mjög vel tekið, sko, og tekið á móti manni og einhvern veginn. Það höfðu náttúrulega verið Íslendingar þarna áður, sko, og þú veist, alltaf öðru koru var í mig einhverja kennari sem, já, heyrðu, hann Eiríkur, hann var hérna, og það var einn af mínum trompetkennurum fyrir sunna þegar ég var í FIH. Já, er þetta styrkhæfnum frá þín? Já, sko, ég veit ekki hvernig það er núna. Á þessum tíma þá slapp ég inn af því að, þú veist, á einhverjum tímapunkti hætti lína lána fyrir skólagjöldum og umsóknin mín hafði verið samþykkt í Berkeley bara viku áður en það gerðist og ég hélt ég væri búin að missa þessu en svo með hjálp góðra manna þá náðum við að sannfæra þeim að af því að þetta var samþykkt fyrir Já. Þessi skil Já. Að þá gæti ég fengið lán fyrir skólagjöldum Já. Sem auðvitað gerir mig kleift að gera þetta á hinbóin var ég bara svo vitlaus á þessum tíma að ég áttaði mig ekki á því að í Ameríku þá svo, þetta svo hérna árangurs baserað þjóðfélag, skilur við mig. Þetta snýst allt þú veist. Ef þú stendur þig, já, þá færðu styrki. Þá færðu styrki og þú veist, ég tók ekki eins og niður fram í umsókninni minni að ég væri með þrjár platínumplötur með Sálinans Jónsmís að því að mér fannst það bara ekkit Þú veist, það gæti bara ekki verið merkilegt í Ameríku, en það var náttúrulega tóm vitleysa. Og ég væri með miklu minni hérna skuldir hjá Lín ef ég hefði... sagt þeim að þú hefði spilað mér sálinu sjónustu. Ef ég hefði sagt þeim að vera í sálinni. Já, já. Nei, án gríns, það er bara, þú veist, platínuplata lítur alveg eins út á pappinum hvort sem það eru 7500 eintök á bakvið eða 2 miljónir, eða hvað sem það er, sko. Já, já. Þannig að... En þeir hafa nú uppgötað þetta aftur. Já, já. Og þetta einhvern veginn bara blessaðist allt saman. Ég var að horfa á sjónvarpnum eitthvað kvöldið Já. Á hérna slökkviliðs seríu Já Hvað er það á? Chicago Fire Chicago Fire Já Atli Örvarsson já. Það er ekki amalegt Nei, það er bara fínt sko Það er sko, núna eru orðnar þrjár Chicago seríur Það er Chicago Fire, Chicago PD Og núna byrjaði Chicago Med Og núna þessu keppnistímabil eins og ég kallaði Já Þessi sjónvarstímabil Já Eru svona Þetta eiginlega bara svo skóla árið, sko, byrjaði í september og búið í maí og nýja serían eiginlega bara gengur bara best aðeim, sko, og svo er að koma enn ein serían á næsta við Chicago Law. Þannig að það er eiginlega bara allir opnuberi starfsmenn, Chicago borgar eru hérna undir minni handlist. Já. Sko, þegar hún býr svona til, eins og þú segir, sko, með hérna, með vinnuna sem eru á bakvið þetta. Já. Þegar hún er búin að búa til einhver stef fyrir Chicago Fire, hefurðu það í baktankarnu þegar þú ferði yfir í næstu seríu? Já, þarf það að vera öðruvísi? Það þarf að vera bæði, það þarf að vera tengt en pínu öðruvísi. Já. Og sko, það tekur alltaf svona nokkra þætti að finna einhvern veginn tóninn, sko. Já. Finna réttu blönduna. Viltu nefna mér mynd? Einhverja mynd eða einhver þátt sem að þér tekir músík og mynd fara vel saman? Sem manst eftir? Já, ég geti nefnt þér hundruð mynda á þátt að ég geti alveg sagt þér hins vegar sko svo kveikmynd sem varðinlega til þess að mér langaði til að prófa þér að kveikmynda tónskáld
heitir Cinema Paradiso, ítölsk bíómynd með músík eftir Ennio Morricone. Já. Og það sko náttúrulega svona eiginlega hálfgert raritet, þannig að þú veist, músíkin alveg jafn mikilvæg og leikurinn og handritið sko. Já, já, já. Og hérna, og það auðvitað þannig mynd að hún svona kallar á gríðilega, eða músík sem stendur bara einu og sér. Það þarf að velja hljóðfærin fyrir ákveðna senur og svona. Algjörlega og já, það nefnilega máli, þetta svo, þú veist, það sko... Og karakter að ég vil. Já, já, fyrir karakter. Það svo Pétur Úlfurinn bara. Algjörlega. Já, þú býr til svona, eins og segir, Chicago Fire, tökum þannig sem dæmi. Já. Þar ákveðið sko þema, eða já, stefi í upphafi og endi, en sko tónlistin sem inn á milli. Já. Býrðu þá til bara svona stubbar sem að notaðir eru, hvernig er þetta gert? Já, sko, ég geri... Horfir á alla þætti og býr til músík fyrir hvert þátt? Já, það nefnilega máli, sko. Þú þarft að vakna fyrir átta á mótnaða? Já, já, ég vakna oft vel fyrir átta, sko. Það best að vakna svona hálf sex. Man verður mikið og verki á milli svona hálf sex og hálf átta, þá gerist mikið. Já. En ég líka... Ertu þá með seríun og horfir á hana? Já, já, sérst, bara hvert þátt. Ég fæ bara hvert þátt Heim. Og... horfi á hann bara heima hérna inn í innbæ, í Naustafjörinni og svo ég með tím, eða teimi af mönnum í Los Angeles sem ég vinn með sem hafa, þú veist, mínir aðstofamenn sem ég hef verið að vinna með og kannski þjálfa upp, þú veist, síðustu árin og þannig að þar ég með þrjá stráka í vinnu sem hjálpa mig við að klára þetta alltaf því að, þú veist, ég hvorki gæti né nennti að gera allas að þætti því að þá myndi ég ekki gera neitt annað. Þannig að þú horfir á þáttinn þú gerir það einhverja ákveðna grind að tónlist sem þú sendir og þeir þá fyllana upp eins og þú vilt að þessi gerir. Já, í rauninni er það forskriftin að sko, þú veist, sumt sem ég alveg sjálfur og það svona, þetta aldrei merkilegt að svona sjá hvernig það virkar sko, að ungir menn, eins og þessi strákar sem vinna hjá mér, þeir eru mjög góðir að gera til dæmis svona action tónlist. Já. En svo þegar er eitthvað svona, einhver deyr eða eitthvað gerist, svona, þú veist, þá hafa þið bara ekki alveg nú mikinn sársauka í sínu lífi til þess að geta túlka það jafn auðveldlega, sko. Þeir hafa enga reynslu í lífinu? Nei, þeir hafa kannski mist föður sinn eða lent í einhverjum hremmingum, sko. Já. Og það bara eitthvað sem virðist hafa stór áhrif á að geta samið, þú veist, þú þarft að geta sett í þessi spor. Þá grefur þú það upp bara innra með þér? Já. Þetta er skemmtilegt. Þetta er alveg frábær, sko. Ha. Og hérna, ég meina, já, þetta er bara besta starf sem ég get ímyndað mér, sko. Já, ég get trú á því. Þar hljóta einhverju að spyrja, ég ekki vel borga fyrir þetta? Það bara misjönt. Já. Það ágætlega... Semurðu fyrir hvern þátt eða þessáttar eða? Eða seríu? Fyrir seríuna, sko. Já. Já. Og hérna, jú... Þú ert ekki í föstu starfi eða þessáttar eða þarst að gera tilbúð eða leita minn til þín? Þetta er voða mikið bara... tengsla maður tekið mann já, svona tengsla netið sko og ertu hérna, þá orðin stórt nafn í þessu? Svaraðu já, þetta er svo afstætt sko ég orðin nafnið mitt orðið þekkt ég ekki einn af kannski 10-20 stærstu ennþá en hérna en jú, ég meina maður þetta búin að hasla sér völl og hérna og búa til svona eitthvað ákveði tengsla net og svona kannski bara hálfgert brand þetta er svona vörumerki svolítið já. Sko Og þetta snýst eiginlega bara, þegar allt kemur til alls, allan að í Hollywood-geiranum, snýst þetta voða mikið traust. Af því að þú veist, það eru stóra fjárhæðir í húfi, þú veist, segjum bara einhver mynd sem kostar 40 miljón dólar, það eru hvað, einhverjir 5 miljardar, og þú veist, þannig að það eru, þú veist, framleiðendurnir eru ekkert að ráða einhverjir sem þeir þekki ekki eða treyst ekki. Nei. Þannig að það, út á þetta snýst voða mikið það að bara hasla sér völl og sanna sig og vera nú lengi á staðnum til þess að sýna og sanna maður sér traustsins verður. Já. Þú ert tilnefndu til ýmissa velvuna bara núna í Jörgnabyggjunu. Já. Nefndu mér. Sko, Hrútar, þú ágæta kvikmynd, hefur aldeilis hérna komið óvart, skulum við segja. Já. Ég sem sagt var að vinna núna velvun út í Berlín fyrir tveim vikum síðan sem heita Harpa og eru eiginlega kvikmynda tónlista verðlaun Norðurlanda, skulum við segja. Og hérna, sem sagt, tónlistin fyrir Hrútar var verðlaunu þar, sem besta tónlist. Þannig að ég, þeir eru að djóka félagi mínu segja, ég sé Norðurlandameistari í kvikmynda tónlist. En hérna, en þessi mynd er náttúrulega, þú veist, annar svona raritet, skulum við segja. Og sko, ég tók það ákvörðun fyrir, hvað ég segja, svona þremur árum síðan, að mér langaði alltaf
fara að vinna meir í Evrópu og, og þá Íslandi líka og, og hérna ég með umboðsmann í París sem lagði til um mig bara þú veist, reyndu að komast bara inn í íslenska kvikmynd að gera því að hún á svo mikill uppleið og, og svona frekarinn að reyna eitthvað tróðir inn í, í Frakkland og, og hérna þannig að það var úr að, að en sko hérna tilviljunin réði því að ég fór samt á kvikmynd á því í Frakklandi að hans svona tilstilli eða fyrir hans tilstilli og hitti náttúrulega bara íslendinga og hérna og meðal annars Grímar Jónsson sem er framleiðandi hrúta og hann fer að segja mér þessa hérna frá þessari mynd og þetta eru tvo bændur út í sveit og þeir eru bræður sauðfjárbændur hafa ekki tala saman í 40 ár og það kveikti á einhverri peru um, um hérna sögur sem ég hefði heyrt af mönnum hér á Norðurlandi og, og við ræðum þetta eitthvað frekar og ég náttúrulega fullur áhuga en svo kemur í ljós að hann að fara taka myndin í Bárðardal og, og móði mín hérna fætt og uppalinn í Bárðardal og það sem meira að meðal annars einn af tökustöðunum Mýri í Bárðardal og mamma sko einfaldlega bara fættist í, í húsinu sagt, á bænum þar sem var verið að fara að skjóta myndina og ég einfaldlega sagði Grími bara, ég yrði að gera tónlistina og, og, og hérna, nei Grímari og en þetta nefnilega tólti flókið sko því að framleiðandinn heiti Grímar en leikstjórinn Grímur. Grímur, já. Þannig að nú fórum við Grímar að reyna að sannfæra Grím að ég væri rétti maðurinn í þetta. Og, og það var reyndað að það fyndi, sko. Hann svona, eðli málsins vegna fer hann bara á YouTube og svona tekkar á hvort það sé einhver verk eftir mig þar og, og það svona eitthvað úr Chicago Fire og einhver svona Hollywood myndum, hann bara, já, nei, þetta nákvæmlega sem við þurfum ekki. Já, já. og hérna, sem ég skildi alveg, en ég sendi hann langan post og, og hérna, og bara, ákvaða sannfæra manninn um að ég væri rétti maður. Já, og mér langaði rosalega mikið að gera þetta. Já. Þetta var einhvern veginn svona, þetta var bara of mikil tilviljun, skulum við segja, að, að þú veist, svona fjölskyldu tengingin sem ég hefði þetta allt það og, og hérna, og ég benti honum á langa-langaði minn, nei, er það langa-langa-langaði, hefði verið organisti í Lundabrekku kirkju og, og hérna, við getum bara aftur svona tekið tónlistinu upp þar og svo var það auðvitað úr að, að hérna, ég fór í svona hálfgerða veiðiferð eins og ég kallaði sko þegar við voru það var bara vikan sem hann var að byrja tökur á myndinni var ég hérna heima og, og við bjuggum ennþá til LA á þessum tíma en ég sagði við hann heyrðu fyrst að þið verði í dalnum og svona þá ætla ég bara að fara í kirkjuna með harmonikunans pappa heitins og við fæ að nota orgelið og svo bara sjáum við hvað gerist og hérna þetta var eiginlega bara Ég kalli þetta veiðiferða því ég var bara svona að sjá hvað kæma á öngulinn. Já. En ég var eiginlega mest bara, mér langaði til að heyra hljómburinn í kirkjunni og, og svona hugsaði með mér þegar ég búin að semja þetta allt, þá geti ég komið aftur og tekið upp. Nema hvað að auðvitað samt ég bara stefið í myndina á staðnum. Og það er eiginlega, hluta til held ég, auðvitað var ég búin að lesa handrit og við vorum búin að ræða mikið hvernig músingin þetta vera, en ég held að hluta til að því að það var engin pressa, þú veist, þetta var svona, ég held ég var ekkert að fara til að gera músíkina við myndina og auðvitað þá náttúrulega kemur þetta, sko. Já, er þetta alltaf svona þessi vinna, þú sest niður við piano eða með harmoniku eða hvað hljóðferði sem er eða og svo byrjar þú bara eitthvað? Já, þetta verður þannig, gestur, þetta er svona, þegar maður er að byrja, þá er maður svo mikið að krítisera sjálfan sig og, og svo óöruggur og og hrættur við þetta allt að þá er þetta allt þá hérna hægir maður á prósessum og skemmir fyrir með því að hugsa alltaf mikið og það er eiginlega svolítið svona galdur við þetta er að stoppa hugsunina og leifa bara þú veist, já, svona flæði flæðinu að koma sko og ég veit ekki hvað að kalla það það er einhver svona bara sko þetta er svona svipa á íhugun þú veist, sem snýst um það að hafa bara kyrði í huganum og ekki vera að hugsa og ég held þess vegna sko ég segi ofta að ég stunda sko íhugun marga tíma á dag af því að ég er að semja tónlist. Já. Því að þá er bara jú auðvitað er einhvers konar þú veist mekaníkin í því að spila á píanóið eða skrifa nótur eða hvað sem er. En sko hún er orðin sjálfvirk eiginlega. Já. Þannig ég þarf ekki að hugsa það. Já. Og þar að leiðandi er pláss fyrir sköpunin að koma inn. Já. Þetta er
Þetta, þú ert eins og sálfræðingur. Ég minn eigin sálfræðingur. Já, getur alveg tekið menni svona terapíu og Ég veit ekki, ég hef haft nógan tíma að hugsa þetta og bara minn eigin prósess og hérna, það sem gerist líka að, þú veist, ég öðru hvoru held fyrirlestraði beinum að koma eitthvað og bara tala þetta. Og þá þarf maður að fara að hugsa býtu, hvað gerist, þú veist, hvernig fær maður að þessu? Og hérna, og enn og aftur eins og ég segi, því minna sem að maður eitthvað analysera sjálfan sig og meðan maður að búa þetta til, þeimum betra. Hvað þetta skrifa núna? Ég náttúrulega með þættina í gangi og hérna Þú sér þá löngu á undan mér þá? Já, löngu á undan og hérna en þetta nú samt svolítið fyndið að sko þetta sko í byrjun hérna tímabilsins í sjónvarpinu þá kannski svona tvær vikur sem ég hef fyrir hvern þátt en svo þetta komið núna svona, þú veist, þeir eru svona komin hérna svo eftir áallinn með þetta og smátt þetta orðið þannig að núna hef ég kannski bara 2-3 daga til að gera hvernig þetta þátt, sko. Nei. Jú, þannig að það einmitt gott þá að vera ekki að hugsa á mikið og hérna bara leifu svo að flæða, sko. Hefurðu næði? Já, ég hef alveg nóg næði. Svo er ég líka vanur að vinna í ónæði, það skiptir mig engu máli. Skrifarðu, sko, þú horfir á þátt, skrifarðu svo tónlist, það er sko oft fiðlur og slíkt í þessu. Já, nei, ég, veistu, þetta fer bara allt beint inn í tölvuna. Og sko þú vinnur tónlistina á tölvu. Já, ég bara með hljómborð. Og nokkrar tölvur og svo ég með bara mjög stórt safn af svona af soundum og svo kallað sample. Og ég bara með svona template eða svona hvað heitir það á góðri íslensku? Já. Template, já. Og það er svona 500 rásir. Og þú veist, það eru fiðlur og klarinettur og flautur og synthesizerar og trommur og það er bara allt. Og það er alltaf hlaði, þannig ég þarf ekki að eyða einhverjum tími að hlaða upp, fyrir ég ætla að prófa píanó og fara eitthvað að hlaða því. Það er bara tilbúið og þannig að bara hvað sem ég dettur hug er bara tilbúið til að Já, ef þú vilt prófa þá er það komið inn. Já, og sko það er svo miklu fljótlegra að gera þetta svona heldur en að sitja og skrifa í nótnaskriftaforriti á pappír, sko. Við verðum aðeins að tala meira um fjölskylduna þína, Já. Eða um fjölskylduna þína. Þú átt hérna bandaríska konu. Já. Og hvað gerir hún? Hvað heitir hún? Hún heitir Anna og hérna, hún, hennar aðal starf síðust án hefur verið að hugsa börnin okkar tvö. Já. Óðinn og Sóli. Já. Og þau eru 7 og 4 ára, Óðinn er 7 ára, Sóli er 4 ára. Og það er svolítið, sko, Anna er upprænlega, hún lærið mannfræði. Í háskóla í Bandaríkjunum og... Erum það ekki að fínum stað núna? Jú, þetta er mjög áhugavert verkefni fyrir hann að koma hingað, sko. Og síðan hefur hún reyndar fór og tók gráði í hérna hönnun, svona sem heitir surface design eða yfirborðshönnun, mun það heita á íslensku, sem er einhvers konar blanda af grafískri hönnun og hérna textílhönnun. Og svo starfa hún mikið hérna í innanhúshönnun. Þannig að hún svona fór í það. Svo komu börnin og hérna hún hefur bara einbeitt sér að þeim og það er eiginlega sko ein af ástæðum fyrir því að okkur var að fara að leiðast í Los Angeles er að foreldrarnir eða sérst aðla hún í þessu tilfelli af því ég er alltaf að vinna er eiginlega bara bílstjóri af því að þú veist börnin eru keyrð hvert sem er og svo þannig að þetta er svona bara alveg fulltime job að hugsa börnina þarna, sko. Já. En þannig að núna er hún svona bara velta fyrir sig hvað hún að gera það allan tíma sem hún hefur hér, sko. Já. Og er með nokkur verkefni sem hún er að skoða, meðal annars svona hálgert mannfræði verkefni sem tengist ljósmyndun, sem ég ætla ekki að segja of mikið en allan að hún svona, hún er hérna, hún hefur mikla ástríðu fyrir Akureyri og fyrir Íslandi og fyrir þessu samfélagi hérna. Já. Af því að, sko, Amerísk þjóðfélag er svo flókið og það er svo margt að auðvitað ýmislegt að hér, en það er færra að hér, ég er alveg harður á því. Já. Og hérna, henni finnst svo margt bara fallegt hvernig hlutnir eru gerði hér og mest aðeim er bara eitthvað sem við tökum sem sjálfsögum hlut, bara hvernig við tölum við börnin okkar, hvernig hérna við hugsum hvert annað og svo framvegis. Hvað finnst börnunum þetta að vera komin í, hvað finnst þeim um alla hérna snjó og þessi áttir? Þau elska snjó. Ég held að öll börn elski snjó. Já. En hérna, sko, þau náttúrulega hafa bara alist upp í sólinn í Kaliforni og bara sundlu í garðinum og bara, hérna, bara lifað í blóma, sko. Og
Sóley það lítil að hún bara einhvern veginn svona svissar yfir og ekkert að spá í þetta en Óðinn stundum veltir í fyrir sig hvaða rugl þetta sé í okkur að vera hér þegar við getum bara verið í sólinni í sundlaugin úti. Já. Sem alveg já, alveg valid punktur sko. Það bara gott og gilt. já, það það. En sko við hérna eins og ég segi, það eiginlega bara þessi litlu óræði hlutir sem við tökum sem sjálfsögum hlut sem okkur finnst að vera stærsti munurinn að vera hér og vera úti. Og það bara svona þetta mannlega samfélag. Við erum svo lítil, við erum bara eiginlega eins og stór fjölskylda frekar en þjóð. Já. Og ekki síst á Akureyri, sko, það sem þetta svona bara, þú veist, þetta það lítið að við verðum eiginlega að hafa okkur ammælega og vera sæmilega góð hvert við annað. Sko. En varðandi vinnuna, þessa tónlistarsköpun sem hún vinnur að, Já. Heldur þetta hafi breyttir eitthvað að flytja hingað? Kaldara í Chicago Fire fyrir vikið? Það nú kaldara í Chicago heldur nú Akureyri. Já, á vetuna. Já. En sko... Breytir þetta eitthvað sköpuninni, hugsaðu öðruvísi? Já, ég held það sko. Ég held þetta hérna... Sko, það svo mikil kyrð og þar leiðandi hugurinn, það meiri kyrð bara í höfðinu og mín upplifun svo að ég komi meiri í verk hér og þú veist, það helgast meðal hans bara út af hérna tímamuninum. Þegar ég byrja að vinna hérna á mótnana, þá eru menn bara að leggjast til náða og eru ekkert að hringi í mig og tröfla mig. Mm. Þannig að ég hef nógan tíma, en sko, bara geta labbað hérna, þú veist, fara í gönguferðir í kyrðinni hérna við pollinn og eitthvað svona. Það auðvitað rosalega kostur fyrir hérna fyrir skapandi fólk að geta einhvern veginn fengið það sko. Og svo þarf skapandi fólk líka að fara í iðuna eins og ég segi og hérna hafa smá spennu og læti þannig að mér finnst þetta sé eiginlega bara svona besta mögulega blanda sem hægt að hafa sko. Ég ætla að taka myndaðir úr lokin. Allt í lagi. Já. Þú ert eins og aðrir alveg gullfallegur. Heyrðu, allir mér, það náttúrulega hefði verið óskaplega gaman að fá að tala við þig mikið lengur. Já. En þetta var mjög skemmtilegt að svona fá að setja sig inn í það sem þú ert að gera. Já. Því það eins og þú segir, þetta ekki bara að vera tónskáld og skrifa einhver tónverk. Nei. Þetta bara streð og mikil vinna. Já, það sko 30% starfinu sem ég tónlistina. Sem við tölum ekki um, það sko sálfræðin og pólitíkin sem í því að vinna með, veist, framleiðendum og kvikmyndagerðarmönnum og allt það, sko. Já, við kannski eigum það eftir einhvern tímann. Við eigum það inni.